haste habango tongai eba BJP bodoni bisingo thengringo oraipore ingma salbun nojagoi tongo bodoni bisingo bodoni samung tanai rok kaglayatei bodoni MLA rokni sanmung no subunani bagoi tei MLA rok kubuni ketal bodolo thayatei haini bai hakotoni adong rok hasteo phai sopaikha srangsalo bubag rakhor agroni Maharaja Bir Bikram Birkhung kholabo Birkhung bai ke phai sopaikha hakotori BJP bodoni adong rok Brono Lamsoka Saltang Tiprani MP Pratima Bobek Assam Tiprani BJP Mothani Montri Phanindra Sharma te haste BJP Pradesh ni Kasko Dr. Manik Shaha Sangrong Salo bodoni joto adong rotei kasha nangkhumani kokchap jangnai West Bengal Chongmari Ingmani ulo bar hakutuni tangfangkra BJP ni Mukul Rai Trinamool Congress o habani ulo tabok mukul lijak Triprabo bahaiki bodolo krak khlainani aboni bagi BJP bodoni khoroksa khorokni MLA rok baibo koksawi paikha Okokbo thomaro no BJP bodoni bisingo mungsa oraiporo ingyatei nangkhumani koksamnani bagi phaikha bar hakutuni BJP bodoni adong BL Santosh सर अगरतला में विजिट के बारे में कुछ सर थैंक यू सर। थैंक यू सर अगरतला में कौन सा क्या बोलिए सर क्या होगा सर क्या कुछ क्या बताएंगे सर आपका मैसेज क्या रहेगा सर मैसेज क्या रहेगा मैसेज